สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o, awˬ bon te leh kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ a ciˉ hto laˆ mehˍ. Awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'ai ve kaꞈ a ciˉ hto laˆ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ hpehꞈ ve mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Chaw paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'ai ve kaꞈ hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'aˬ hk'e le naˍ kaꞈ maˇ suh. Kaˇ daꞈ chehˇ-aw laˇ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ kaˇ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Teˇ peu-eˬ chehˇ a nyi shaˍ le, kaˇ maˇ kaˇ ve aꞈ. Facebook hpawˇ hk'aˬ nyi g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˍ. Facebook hpawˇ 243 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ le, 243 g'aˇ. Kaˇ daꞈ le naˍ. Kaˇ daꞈ ve law k'o teˇ teˇ bvuhꞈ taˇ laˆ mehˍ. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Kaˇ maˇ kaˇ ve maˇ hto laˇ mawˬ k'oˆ ma teˇ g'aˇ-e kaꞈ, awˬ kaˇ daꞈ a mehˍ ceˇ le. Awˬ viˉ ma na g'aˆ caˬ heh k'oˆ leh, awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ ve, kaˇ daꞈ chehˇ-aw mehˍ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh awˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh awˬ laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'oˆ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ ka tuˉ awˬ ha teˇ hpaˍ te leh kaꞈ, suhˉ ve mawꞈ nehˉ suhˍ ve ehˉ teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ daꞈ ve sa taˇ yuˬ veu laˇ ve yoˬ le. Daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yuˬ veu laˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ teˇ teˇ feu taˆ laˇ ve kaꞈ cawˬ ehˉ maˇ heˆ mehˍ le. Kaˇ daꞈ-oˬ ve leh le YouTube hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ, YouTube hpawˇ teˇ peuˬ k'awꞈ hpaw na nyi shaˍ le hk'aˬ hk'e le naˍ. YouTube hpawˇ le, le YouTube hpawˇ, oˇ 265 g'aˇ taˆ la-oˬ law le. YouTube hpawˇ hk'aˬ hk'e le, ดีใจ ceˇ, kaˇ daꞈ laˇ, ha lehˬ ve ceˇ. Oˇ Laˇ huˍ teˇ g'aˇ k'oˆ leh teˇ teˇ bvuhꞈ taˆ laˇ law le. YouTube hpawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ laˇ, kaˇ daꞈ a mehˍ ceˇ. Awˬ viˉ ma na miˇ caꞈ taw kaꞈ le, นิชา ใจเพชร kaꞈ le teˇ teˇ feu laˇ ve, kaˇ daꞈ a ceˇ mehˍ. Liꞈ bvuhꞈ puiˉ k'o liꞈ bvuhꞈ a laˆ mehˍ le. Liꞈ maˇ bvuhꞈ puiˉ k'o teˇ teˇ bvuhꞈ taˆ laˇ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. 458 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ le. Facebook fan page Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ le, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpoꞈ law k'o kaˆ jaˇ-oˬ ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ ceˇ maˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve mehˍ le. Yaꞈ sheh ngaˬ k'awꞈ la ve mvuhˇ awˬ สี่แยกสารเด็ก teˇ taw hpawˇ gaˬ leh po htoˇ mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ teˇ suhˍ ve a cho cho hpehˇ keu a laˇ ve le. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ คลิป reel ถ่าย leh awˬ Facebook hpawˇ page hpawˇ taˆ ve naˉ. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve k'oˆ ma, yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ le, teˇ hkui tiˉ laˬ ve hk'e te leh, teˇ suhˍ lonˉ kaꞈ cho cho poˬ poˬ te a leh awˬ teˇ hkui laˬ leh k'awꞈ peuˇ ve law le. Miˬguiˬ hk'aw kaꞈ maˇ nehˆ gaˬ taˇ hehˉ le. Dawˇ a nyi k'o, miˬguiˬ hk'aw kaꞈ maˇ nehˆ gaˬ taˇ hehˉ mehˍ nyi a nyi k'o. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, chaw paˉ oˇ paˉ-oˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hkui law daꞈ a shaˍ. Nawˬ hui kaꞈ taˆ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ ve law k'o, awˬ chawˇ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh awˬ chawˇ paˆ htaꞈ sa taˇ feu piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw sa taˇ laiˉ law cawˬ taˍ ve mehˍ le. Laiˉ law cawˬ ve awˬ chawˇ paˆ htaꞈ a tcuhˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ le. Yehˬ miˉ teˇ peuˬ ca hoˆ a shaˍ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chi yehˬ miˉ Yehˬ miˉ maˇ hoˆ a k'o awˬ hkawˇ ngaˬ hk'aˇ suh k'awꞈ k'awꞈ la ve k'oˆ ma le. Hk'e te leh yehˬ miˉ hoˆ piˇ a ve Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve hto laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ laiˉ, nyiˇ g'aˇ nyiˇ laiˉ, shehˆ g'aˇ shehˆ laiˉ le. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Loꞈ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o, awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ maˇ la ve ceˇ le. A pa caˬ lonˉ San Francisco hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ, mvuhˇ yeˬ aˉ laˬ laˇ. Ceˇ mehˍ awˬ yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ ve k'oˆ ma. Yaꞈ puiˉ haˉ le mvuhˇ yeˬ laˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui ceh tiˉ laˬ ve mehˍ le. Teˇ hkui tuˉ k'o peuˬ-oˬ. Miˬguiˬ hk'aw kaꞈ maˇ nehˆ gaˬ taˇ hehˉ le. A ciˉ cehˇ laˬ ve teˇ hkui laˬ ve k'o teˇ hkui tiˉ vaiˇ jaˇ. Laˬ vaiˇ leh peuˬ kaꞈ peuˬ e vaiˇ ve law le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ sa taˇ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hpu teˇ meunˍ ve awˬ lawn le, a shuˍ a shuˍ g'a tuˬ ve le, hk'e te leh hk'aˬ htaˆ g'a tuˬ ve le. Yaꞈ nyi a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ leh awˬ le, jeˬ chiˇ liꞈ teˇ hpaˍ tawˆ la peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le, yaꞈ nyi a cuˇ yaꞈ รัฐบาล jeˬ daꞈ aˉ ve te k'ai tuˬ ve โครงการ teˇ hpaˍ a ma a ma te k'ai tuˬ ve naˉ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve laiˉ โครงการ law mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ le teˇ geh chehˇ a leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ sheˍ mehˍ. Taˇ baˬ laˇ sheˍ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, awˬ chawˇ paˆ taˆ la chehˇ a ve aꞈ kaꞈ, teˇ hkui law daꞈ a shaˍ. YouTube hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˍ, yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hpawˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o naˍ liꞈ awˬ yanˇ gaˬ-oˬ ve htaꞈ pa taw taˍ yoˬ le. Teˇ hpaˍ law k'o zuhꞈ muiˉ kaꞈ geuꞈ la-oˬ hehˉ aw. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ k'o kaˆ ve htaꞈ pa taw, teˇ naꞈ kaꞈ zuhꞈ e ve k'oˆ ma chi teˇ tcuhˉ chaw mehˆ muiˉ naˆ e vaiˇ jaˇ mehˍ le. Mvuhˇ kaˆ yaˇ chaw mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ ve awˬ yanˇ maw ve mehˍ. G'a zuhꞈ bvuhˆ ve naˉ le, mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ awˬ yanˇ maw ve htaꞈ pa taw, mehˆ muiˉ kaꞈ naˆ e vaiˇ jaˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ kaˆ yaˇ lehˬ, hk'e k'o taˍ yoˬ le. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh choˬ paˉ uˉ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh g'a k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ maˇ heˆ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve le mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ mvuhˇ hk'aw hpawˇ law k'o maˇ kaˆ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ law k'o kaˆ jaˇ-oˬ ceˇ. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ le mvuhˇ kaˆ shehˍ ma hk'aˇ suh pawˍ tawˆ la ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh awˬ puˍ g'aˇ g'a k'ai tuˬ, caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ suhˉ peuˬ nyiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi lehˬ 11 ha pa November ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ 19 nyi vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh chi hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2024 hk'awꞈ lawˇ hk'awꞈ yoˬ. Hk'awꞈ peu-eˬ la paˇ neˇ law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ ma te a dawˇ leh maˇ g'a te heꞈ ve law k'o haˆ teꞈ mehˍ. le, te leh awˬ shu awˬ pon naˬ kuiˬ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ maˇ hpehꞈ leh awˬ le daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law k'o, hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh te. Yaꞈ hk'aˇ te a leh, shu hkui htiˆ poˍ kuiˬ shu naˬ tuˬ le, shu nyi ma luˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law k'o kaꞈ le, dawˇ g'a kaꞈ taˇ te mehˍ le. Awˬ lawn k'o chaw yaˇ lehˬ, neˇ hui hk'aˬ hk'e te k'o, neˇ hui awˬ to oˇ hk'e g'a ve ceˇ le. Daꞈ ve htaꞈ te k'o, daꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ, nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ, peuˬ aˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ aˬ. Hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o, oˇ hpawˇ hpawˇ na leh teˇ geh, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share te leh le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ laiˉ law cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui awˬ lawn pui te lawˬ le ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ hk'aˇ suh leh, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ kaˆ-o ve maˇ heˆ mehˍ, kaˆ tuˬ sheˍ ceˇ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ 11 ha pa, November ha pa peuˬ la hpawˇ law k'o, mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma g'aˇ hteꞈ loꞈ la maˇ laˇ ve law k'o, le teˇ pawˆ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, maˇ kaˆ sheˍ htaˇ le chi teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ teˇ puiˉ ehˉ laˬ-oˬ le, zuhˇ naˍ maˇ zuhˇ naˍ maˇ suh-oˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ maˇ peuˬ heꞈ ve mehˍ, maˇ kaˆ-o ve maˇ heˆ le. Hk'e k'o, kaˆ jaˇ tuˬ ve awˬ yanˇ chaw 12 ha pa leh 1 ha pa January ha pa htaˇ ceˇ le. Hk'e k'o, g'a lawˇ nyi-a ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw gawˬ ma teˇ diˬ peuˬ teˇ diˬ g'aˇ hteꞈ meuˆ loꞈ la leh, shu aꞈ kehˉ gawˬ leh kaˆ jaˇ k'ai tuˬ ve Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw leh ภาคอีสาน hpawˇ ceˇ. Hk'e k'o, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ ve ceˇ le. Chi teˇ nyi nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laꞈ ceuˬ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la, iˉ kaˆ teuˇ le miˬ paˆ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ gu heh leh faꞈ k'oˆ ve lawˬ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ hk'e k'o, mvuhˇ yeˬ lehˬ le chi teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ ti a ciˉ ciˉ ca cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ chi teˇ peuˇ peuˬ aˉ law k'o lehˬ, mvuhˇ kaˆ shehˍ ma g'aˇ hteꞈ loꞈ la leh kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ laiˉ kaꞈ kaˆ jaˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Maˬ hiˉ tehꞈ hpawˇ k'o kaˆ jaˇ-oˬ ceˇ le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ lehˬ kaˆ jaˇ-oˬ ve yoˬ le. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ kaꞈ suhˍ taˍ leh 14 องศา hk'a gaˬ yaꞈ la ve ceˇ. Hk'e k'o, teˇ shawˉ aꞈ kehˉ teˇ shawˉ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ sheˍ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn kaꞈ g'a na k'ai peuˬ. Hk'e k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le yaꞈ nyi 19 nyi awˬ hk'aw lo คณะรัฐมนตรี รัฐบาล kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˆ tawˆ la taˍ ve laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Mehˆ kehˬ chi kaꞈ le chi feu nyi k'o-e mawˬ daꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ mehˆ kehˬ k'awꞈ keu-a leh chi feu-e nyi k'o-e maˇ k'awꞈ mawˬ le. Hk'e k'o mehˆ kehˬ kaꞈ teˇ hkui keu teˇ hkui yuˬ yaꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yaꞈ puiˉ haˉ chaw sa taˇ kaꞈ hk'a dehꞈ gu veu laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le, sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ gu veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ le. Cheꞈ le, sa taˇ kaꞈ hk'a dehꞈ ka veu laˇ ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ, hk'e k'o, awˉ lawˉ peu teˇ law le yaꞈ nyi คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ cheˆ taˉ leh le dawˇ cawˇ leh maˇ tiꞈ piˇ laˇ peuˬ ve naˉ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ve tawˇ hkawˇ law k'o, รัฐบาลเคาะแจกเงินหมื่นเฟส 2 k'oˆ ve ceˇ le. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le คณะรัฐมนตรี dawˇ cawˇ leh, nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ le hpu 10000 baꞈ piˇ k'ai tuˬ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ cawˇ leh jeˬ cheˆ peuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Jeˬ cheˆ liꞈ tawˆ la peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve le chaw mawˇ a shaꞈ 66 ve aꞈ taˍ ve ceˇ, 56 maˇ taˍ law mehˍ le, 66 ve aꞈ taˍ ve ceˇ mehˍ. Chi lehˬ le, มติคณะรัฐมนตรี yawˇ hui jeˬ daꞈ taˍ ve มติ teˇ hpaˍ cawˬ peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw mawˇ le a shaꞈ 66 hk'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ g'aˇ ve aꞈ 10000 baꞈ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le a shu a shu 10000 baꞈ g'a tuˬ ve le naˍ le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ a shu a shu g'a tuˬ ve le naˍ. Hk'e te leh le g'a tuˬ chaw mawˇ teˇ hpaˍ le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi ve awˬ hk'aw lo chehˇ a ve law k'o, g'a tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'aˬ hk'e g'a gu cawˇ le k'oˆ k'o le awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ tawˆ la peuˬ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ na mehˍ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hpu 10000 baꞈ piˇ k'ai tuˬ ve le nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ Htaiˇ ve baˆ g'a cawˬ ve mehˍ le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ le Htaiˇ ve baˆ cawˬ ve le hk'e te leh, a shaꞈ 66 awˬ hk'oˆ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ ceˇ leh naˍ baꞈ nyiˇ law k'o le, chaw mawˇ a shaꞈ 66 biˇ awˬ ve teˇ moˍ naˉ hk'e te leh, ponˬ laˇ htaˇ hpu 10000 baꞈ ve aꞈ g'a tuˬ awˬ pon le แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ceˇ. Hk'e te leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ leh แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ ลงทะเบียน puiˉ ve teˇ hpaˍ htaꞈ law k'o le ธนาคาร awˬ hk'aw lo k'awꞈ ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn teˇ pfuhˇ 10000 baꞈ piˇ k'ai peuˬ ve a shu a shu le k'oˆ k'o le baꞈ hk'aw co cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le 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 chaw mawˇ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ kaꞈ le baꞈ hk'aw co cawˬ ve law k'o teˇ g'aˇ ve 10000 baꞈ g'a k'ai peuˬ ve yoˬ. Hk'e te leh baꞈ hk'aw hpiˇ ka cawˬ ve kaꞈ le teˇ g'aˇ ve 10000 baꞈ g'a k'ai peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ponˬ laˇ htaˇ 10000 g'a oˇ ve law k'o le nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ a shaꞈ 66 hk'oˆ ve aꞈ 10000 baꞈ piˇ ve chi maˇ k'awꞈ g'a ceˇ le, maˇ k'awꞈ g'a ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ ve aꞈ 10000 baꞈ teˇ pawˆ tiˉ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ le teˇ ha pa ve aꞈ 70000 baꞈ awˬ hk'oˆ maˇ g'a k'ai naˉ le, 70000 baꞈ awˬ hk'oˆ maˇ g'a k'ai ceˇ. Hk'e te leh ธนาคาร บัญชี awˬ hk'aw lo hpu haꞈ shaˉ ve cawˬ ve kaꞈ le maˇ hpehꞈ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpu 10000 baꞈ ve chi piˇ k'ai tuˬ ve hk'aˬ htaˆ g'a tuˬ le k'oˆ k'o le, 29 nyi teˇ ha pa January ha pa 2566 htaˇ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ tiˉ hpu teˇ diˬ 10000 baꞈ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hpu 10000 baꞈ teˇ pawˆ tiˉ teˇ diˬ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ laˇ htaˇ baꞈ hk'aw co leh awˬ baꞈ hk'aw hpiˇ ka cawˬ ve teˇ moˍ hk'e le teˇ g'aˇ ve aꞈ 10000 baꞈ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ a shaꞈ 66 awˬ hk'oˆ ve ponˬ laˇ htaˇ baꞈ hk'aw co maˇ cawˬ leh 10000 baꞈ maˇ g'a heꞈ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ aˬ laˬ hk'e awˇ laˬ g'aˇ cawˬ heꞈ law ceˇ. Hk'e k'o hpu งบประมาณ teˇ hpaˍ kaꞈ 40000 laˬ baꞈ g'a yehˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi รองนายกรัฐมนตรี นายพิชัย ชุณหวชิร leh รองนายกรัฐมนตรี leh awˬ รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง yawˇ k'oˆ ve, ponˬ laˬ taˇ htaˇ le นายกเศรษฐา awˬ piˍ teˇ g'aˇ taˍ taˉ ve โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10000 baꞈ ve chi teˇ hpaˍ กลุ่มเปราะบาง teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ piˇ k'ai tuˬ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, peuˬ laˇ htaˇ baꞈ hk'aw co maˇ cawˬ ve chaw mawˇ a shaꞈ 66 ve teˇ moˍ 10000 baꞈ maˇ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi คณะรัฐมนตรี jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ a shaꞈ 66 awˬ hk'oˆ taˆ e ve chaw mawˇ teˇ moˍ htaꞈ hpu 10000 baꞈ peuˬ laˇ htaˇ maˇ g'a ve teˇ moˍ htaꞈ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ hehˆ paˍ hk'awꞈ caˇ ve g'uˇ suhˍ naˉ le piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o 29 nyi teˇ ha pa January ha pa htaˇ chaw mawˇ a shaꞈ 66 awˬ hk'oˆ ve ponˬ laˇ htaˇ 10000 baꞈ maˇ g'a heꞈ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ g'aˇ ve aꞈ 10000 baꞈ hpu teˇ pawˆ tiˉ teˇ diˬ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh le chaw mawˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ k'o le, ponˬ laˇ htaˇ ลงทะเบียน ve naˉ le แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve law k'o, g'a law a ve yoˬ le chaw mawˇ teˇ hpaˍ le. Hk'e te leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ g'a ลงทะเบียน taˍ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ ธนาคาร awˬ hk'aw lo g'a ลงทะเบียน tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ nyi awˬ haˉ hk'aˬ teˇ nyi taˍ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ k'ai tuˬ ve chi teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ paoˉ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o, chi ve lehˬ le chaw mawˇ chaw kehˉ a shaꞈ 66 awˬ hk'oˆ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh piˇ ve ceˇ. Le nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ awˬ hk'aw lo le hpu 10000 baꞈ ve chaw mawˇ a shaꞈ 66 awˬ hk'oˆ ve teˇ hpaˍ, ponˬ laˇ htaˇ awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ awˬ hk'aw lo 10000 baꞈ maˇ g'a heꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ ve ceˇ le. Chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ naˉ le. Yaꞈ nyi a cuˇ yaꞈ รัฐบาล jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e tawˆ la peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ maˇ yuˬ baˬ ceˇ le, piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ ceˇ le, neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ, neˉ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le, 4 ha pa taˍ leh awˬ 6 ha pa 2568 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ jeˬ daꞈ leh awˬ, แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpu teˇ meunˍ baꞈ ve chi le, hpu teˇ pawˆ teˇ hpu to piˇ tuˬ naˍ maˇ heˆ leh เงินดิจิทัล te piˇ laˇ k'ai tuˬ ve chi teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ jeˬ daꞈ leh awˬ, 4 ha pa leh 6 ha pa neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ le teˇ pawˆ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ kaˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Maˇ g'a taˍ heˆ law mehˍ le. แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ le, maˇ g'a taˍ heˆ law mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e k'o g'a law a sheˍ ve yoˬ mehˍ le. Neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ 4 ha pa taˍ leh 6 ha pa ve awˬ yanˇ ceˇ. Yaˇ ehˉ aꞈ piˇ a maˇ k'oˆ mehˍ le, chi chaw mawˇ a shaꞈ 66 awˬ hk'oˆ ve ceˇ ceˇ le. Nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ hpu teˇ meunˍ baꞈ piˇ ve le, yaˇ ehˉ maˇ heˆ mehˍ le. Chaw mawˇ a shaꞈ 66 awˬ hk'oˆ ve ceˇ. Hk'e k'o yaˇ ehˉ 16 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve maˇ k'oˆ le, maˇ g'a ลงทะเบียน sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ le 4 ha pa taˍ leh 6 ha pa ve awˬ yanˇ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล teˇ pawˆ k'awꞈ jeˬ daꞈ leh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ piˇ laˇ ceˇ. Hk'e k'o g'a law a ve le, chi teˇ pfuhˇ nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo teˇ meunˍ baꞈ g'a ve awˬ chaw mawˇ a shaꞈ 66 awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ ceh tiˉ mehˍ. Hk'e te leh peuˬ laˇ htaˇ teˇ meunˍ maˇ g'a heˆ ve chaw teˇ hpaˍ ceh, peuˬ laˇ htaˇ teˇ meunˍ g'a oˬ ve law k'o maˇ g'a oˬ mehˍ le. Maˇ g'a oˬ mehˍ naˉ le. Chaw peuˬ laˇ htaˇ teˇ meunˍ baꞈ maˇ g'a heˆ ve chaw teˇ moˍ le, chaw mawˇ a shaꞈ 66 awˬ hk'oˆ ve teˇ hpaˍ naˉ le teˇ meunˍ baꞈ piˇ laˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'aˬ htaˆ piˇ laˇ tuˬ le k'oˆ k'o, neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ 1 ha pa January ha pa 29 nyi le, 2568 hk'awꞈ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ hpu teˇ diˬ le teˇ meunˍ baꞈ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ chaw mawˇ teˇ hpaˍ ceh le laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve awˬ yaˇ ehˉ 16 hk'awꞈ ve maˇ g'a laˇ ceˇ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ piˇ a maˇ k'oˆ sheˍ mawˬ le, chaw mawˇ a shaꞈ 66 hk'awꞈ ve aꞈ ceh tiˉ k'oˆ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ teˇ meunˍ baꞈ k'awꞈ piˇ ve. Hk'e k'o awˬ leuˉ law k'o naˉ le, neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ 4 ha pa taˍ leh 6 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล teˇ pawˆ k'awꞈ jeˬ daꞈ leh awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ hto laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o chaw mawˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ 66 hk'awꞈ biˇ awˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ chaw mawˇ hpu g'a caˇ chehˇ awˬ ve teˇ hpaˍ naˉ le nawˬ hui แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ g'a ลงทะเบียน sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, sa taˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ law na leh le ธนาคาร awˬ hk'aw lo hk'aˬ teˇ nyi hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ ve chi teˇ hpaˍ sa taˇ k'awꞈ law na sheˍ le. Awˬ lawn k'o, chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Chaw บัตรคนจน maˇ cawˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ mehˍ le. บัตรคนจน cawˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ peuˬ laˇ htaˇ g'a oˬ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ teˇ meunˍ baꞈ le. Hk'e k'o chaw mawˇ a shaꞈ 66 awˬ hk'oˆ ve peuˬ laˇ htaˇ teˇ meunˍ baꞈ le maˇ g'a heˆ ve teˇ moˍ htaꞈ le nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ hpu teˇ meunˍ baꞈ chi le neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ 1 ha pa January ha pa 29 nyi ve awˬ yanˇ law k'o le teˇ g'aˇ ve teˇ meunˍ baꞈ le teˇ pawˆ tiˉ hpu piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi a cuˇ yaꞈ รัฐบาล jeˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le jeˬ chiˆ liꞈ tawˆ la taˍ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ la ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn te lawˬ poˬ k'ai awˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ chiˆ taˍ ve peuˬ aˉ leh nyiˇ law teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ le. Nyiˇ law teˇ law law k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ ti mi te caˇ chehˇ ve le, ti mi te caˇ chehˇ ve เกษตรกร awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ti mi te a ve le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ ve ponˬ laˇ htaˇ le, ti mi caˬ g'euꞈ hpfuhˇ maˇ k'oˆ, ti mi nyi haꞈ shaˉ hpfuhˇ, teˇ lai ve teˇ meunˍ baꞈ, teˇ lai ve teˇ hinˉ baꞈ le, teˇ meunˍ baꞈ maˇ heˆ le, teˇ meunˍ baꞈ ve teˇ k'awꞈ k'ai awˬ lawn mehˍ le, teˇ lai ve teˇ hinˉ baꞈ ga laˇ ve chi le, peuˬ laˇ htaˇ โครงการปุ๋ยคนละครึ่ง chi ve te a k'oˆ leh le, teˇ lai ve muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve เกษตรกร teˇ moˍ htaꞈ le teˇ lai ve teˇ hinˉ baꞈ ga laˇ ve chi yuˬ ce aˉ ve yoˬ. Hk'e te leh mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ naˉ le k'awꞈ k'oˆ ve aˬ, teˇ lai ve aꞈ, 1000 baꞈ ga laˇ ve chi lehˬ le, ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve เกษตรกร awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ awˬ bon g'a jaˇ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, muiˬ taˍ vaˇ taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ le, teˇ yanˇ yanˇ law k'o, awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ maˇ daꞈ ceˇ, puiˉ hpfuhˇ kaꞈ hk'aˆ le, g'aˇ hpfuhˇ kaꞈ hk'aˆ te k'o, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ shaˉ g'awˬ leh maˇ hawˆ la yoˬ ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi kaꞈ le, คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo k'awꞈ jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˆ ve awˬ hk'aw lo le, dawˇ cawˇ ve ceˇ mehˍ le, เกษตรกร teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ ve le, teˇ lai ve 1000 baꞈ le, chi teˇ hpaˍ คณะกรรมการโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ cawˇ leh jeˬ cheˆ teh taˉ peuˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le, hk'aˬ htaˆ piˇ laˇ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te piˇ k'ai tuˬ ve, chi teˇ hpaˍ le awˬ lawn teˇ hpaˍ lehˬ, รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ hpawˇ ve leh le, รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ yawˇ hui k'awꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ gu leh, โครงการ naˉ le, เกษตรกร te mi te a ve teˇ lai ve 1000 baꞈ ga piˇ ve, teˇ yehˬ k'a ve aꞈ 20 lai hk'a gaˬ ga piˇ ve โครงการ chi teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, hk'aˬ htaˆ g'a tuˬ ve, hk'aˬ htaˆ piˇ laˇ tuˬ ve chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ le, รายละเอียด โครงการ teˇ hpaˍ law k'o, รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง hpawˇ ve นายจุลพันธ์ naˉ le, yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ taˇ g'a law na ve yoˬ. Hk'e k'o, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve le, caˬ g'euꞈ hpfuhˇ te mi te hpfuhˇ le g'a ga daꞈ ve k'oˆ lo naˉ le, teˇ lai ve 1000 baꞈ ve โครงการ chi teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ yuˬ baˬ leh teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le, yaꞈ nyi คณะรัฐมนตรี awˬ hk'aw lo ครม. awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ dawˇ cawˇ leh jeˬ cheˆ taˉ peuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ daꞈ ve shaˍ taˇ teˇ law k'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga ve โครงการ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, daꞈ ve shaˍ taˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ le. Cawˬ yaꞈ nyi jeˬ daꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'e te leh, kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ awˇ ha baꞈ ve chi le neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ taˍ g'a maˇ taˍ g'a ve chaw chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, รัฐมนตรี teˇ hpaˍ กระทรวงการคลัง hpawˇ ve k'oˆ ve lehˬ le, chi teˇ hkui คณะกรรมการ le บอร์ดแรงงาน hpawˇ ve yawˇ hui geh awˬ ceh teˇ k'aˇ ve yoˬ ceˇ le. Yawˇ hui geh awˬ leh awˬ nyiˇ hpawˇ kaꞈ sha hpawˇ cawˬ leh le, teˇ hpawˇ ceh tiˉ kaꞈ maˇ hehnˇ leh teˇ hpawˇ ceh tiˉ kaꞈ maˇ k'e tuˬ awˬ pon naˉ le, yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi chi nyi tehˆ nyi leh awˬ nyiˇ hpawˇ le kanˉ ga caˇ paˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh kanˉ ga caˇ paˍ hpawˇ leh le ปริมาณ le บริษัท hpu piˇ hpawˇ ve nyiˇ hpawˇ naˉ le haꞈ yuˬ g'a tuˬ chi teˇ hpaˍ yawˇ hui k'awꞈ chi nyi tehˆ nyi leh le, kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ awˇ ha baꞈ ve chi neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ taˍ g'a naˍ maˇ taˍ g'a naˍ le chi teˇ hpaˍ chi teˇ hkui ครม. awˬ hk'aw lo le รัฐบาล awˬ hk'aw lo lehˬ a hkawnˍ piˇ oˬ ve ceˇ le บอร์ดคณะกรรมการ กระทรวง คณะกรรมการ le แรงงาน hpawˇ ve aꞈ piˇ peuˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o yawˇ hui geh awˬ chehˇ a ve naˉ le chi teˇ hkui yawˇ hui leh taˆ piˇ cawˇ k'oˆ leh a hkawnˍ piˇ a laˇ k'o le taˆ k'ai hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ บอร์ดคณะกรรมการแรงงาน hpawˇ ve htaꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ceˇ le awˬ lawn chi teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ nyi a cuˇ yaꞈ รัฐบาล naˉ le yawˇ hui jeˬ daꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yoˬ. Peuˬ aˉ leh teˇ lawn k'awꞈ k'ai shaˍ le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ lawn lehˬ le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve aꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ loꞈ e ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kawˆ jaˇ mehˍ. Chi ve nyi a nyi k'o haꞈ lu diˬ ve kaꞈ tuˉ ehˉ teˇ hpaˍ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi ve lehˬ စုလီไฟฟ้า hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ sa taˇ le hk'a dehꞈ maˇ g'aꞈ na hk'a dehꞈ maˇ g'aꞈ nyi a ve law k'o, le yaˇ k'aˉ lu dawˇ ve naˉ nyi a nyi k'o kaꞈ tuˉ ehˉ awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ hpaˍ tawˆ la ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ k'o maˇ shiˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o maˇ oˬ ve lehˬ le yaˇ k'aˉ lu tehꞈ dawˇ tuˬ yoˬ le. Nyi a nyi k'o awˬ hoꞈ awˬ ha nyi a nyi sheˍ le kaꞈ tuˉ ehˉ hk'e le k'aˉ lu hk'e le ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ le chi lehˬ စုလီไฟฟ้า hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo moˉ le ซึ่งอยู่โรงพยาบาล le บุรีรัมย์ hpawˇ yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ a shaꞈ 32 hk'awꞈ teˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma le tcuhˍ leh suhˍ tawˆ la ve ceˇ. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh ca haꞈ shaˉ la ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ lawn g'aꞈ chaˍ na ve teˇ yanˇ htaˇ le yawˇ chi teˇ nyi ve aꞈ le စုလီไฟฟ้า awˇ pawˆ dawˬ ve ceˇ le, awˇ maˬ hk'e dawˬ peuˬ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ awˬ chiˇ hpuˆ hk'aw chi le teˇ pawˆ tiˉ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ lawˆ naˍ laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh shaˉ g'awˬ kaꞈ maˇ g'a leh tcuhˍ leh le mawꞈ k'aw hk'aw suhˍ tawˆ la ve ceˇ le. Kawˆ jaˇ mehˍ, shuˉ liꞈ ไฟฟ้า lehˬ shuˉ liꞈ hk'aw tuˬ hpfuhˇ-ehˍ ve aꞈ kehˉ kaꞈ awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ ve ceˇ. Hk'e te leh le chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ shuˉ liꞈ ไฟฟ้า chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo lehˬ สารนิโคติน k'oˆ ve naˉ le dawˬ a k'o awˬ yiꞈ caˆ tuˬ ve naˆ tsuhˇ keu-a ve shuˉ liꞈ hpfuhˇ-ehˍ ve aꞈ kehˉ kaꞈ maˇ jaˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh shuˉ liꞈ ไฟฟ้า chi lehˬ awˬ tawꞈ ma kaꞈ hehnˇ jaˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le yaˇ paˍ yaˇ miˇ miˉ chaw hk'aw kaꞈ hpfuhˇ-a nyi le hpfuhˇ-a nyi leh haꞈ lu diˬ lawˬ lawꞈ ve kaꞈ tuˉ ehˉ chi teˇ hpaˍ mawˬ ve law k'o na piˇ-a nyi le. Awˬ lawn k'o shuˉ liꞈ ไฟฟ้า chi teˇ hpaˍ lehˬ awˬ hoꞈ awˬ ha laiˉ ceuˬ cawˬ ve law mehˍ le. Awˬ baˬ hpawˇ nyi a k'o shuˉ liꞈ tehꞈ kaꞈ maˇ shuˍ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chaw awˬ piꞈ cawˬ tuˉ cawˬ ve le mvuhˇ hk'awˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ awˬ piꞈ kaꞈ shuˉ hk'e le maˇ te nyuˬ ceˇ k'oˆ ma ngaˬ kaꞈ maˇ tuˉ maˇ nyuˬ-a nyi jaw le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ shuˉ liꞈ ไฟฟ้า chi teˇ hpaˍ lehˬ dawˬ paˍ ceh tiˉ maˇ heˆ le. Awˬ paˇ awˬ ku lo chehˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ shuˉ liꞈ ไฟฟ้า dawˬ leh mvuhˇ hk'awˇ shaˉ g'awˬ tawˆ la ve teˇ hpaˍ nawˬ hui kaꞈ shaˉ g'awˬ keu ve law k'o, nawˬ hui kaꞈ shuˉ liꞈ ไฟฟ้า awˬ hk'aw lo awˬ tawꞈ ma cawˬ-a ve nawˬ hui awˬ to hk'aw lo yuˬ keu chehˇ ve hk'e le, haꞈ yuˬ loꞈ-e chehˇ ve hk'e le hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ law mehˍ le. Shuˉ liꞈ ไฟฟ้า chi teˇ hpaˍ lehˬ dawˬ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ pawˇ keu-a ve hehnˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le awˬ chiˇ hpoˆ kanˉ maˇ te-a laˇ k'o le suhˍ kaꞈ suh-e la ve yoˬ. Hk'e k'o shuˉ liꞈ ไฟฟ้า dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ maw la ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw lehˬ aˬ ma k'oˆ le bvuhꞈ ve hk'e le k'ai ve ceˇ. Hpfuhˇ-ehˍ hpfuhˇ-ehˍ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aˇ le bvuhꞈ ve hk'e le k'ai ceˇ mehˍ. Hk'e k'o shaˉ g'awˬ kaꞈ maˇ g'a le awˬ chiˇ hpoˆ kaꞈ shuˉ liꞈ ไฟฟ้า chi dawˬ jaˇ ve law k'o ha kuiˬ lehˉ hk'e le hpehꞈ ve ceˇ. Ha kuiˬ lehˉ k'oˆ ve saˍ laˇ le chi beuꞈ yaˇ lehˬ maˇ suhˍ taˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ shehˆ chi awˇ chi teˇ moˍ tuˉ k'o shiˍ tuˬ yoˬ le. Ha ma ha kuiˬ lehˉ cawˬ ve yoˬ le. Ha ma law k'o caˬ ha caˇ ve le. Ha kuiˬ lehˉ law k'o caˬ suhˍ hkuiˉ ve naˉ le. Uˉ htaˇ law k'o chehˇ kuiˬ lu caˬ tiꞈ ve htaꞈ pa taw le caˬ tiꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ha ma hk'aw g'a ha baˬ ve yoˬ le. Vaꞈ hpui k'uˉ teˇ hpaˍ g'a ha baˬ ve yoˬ. Hk'e te leh ha baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le teˇ pawˆ ha kuiˬ lehˉ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ hkuiˉ ve naˉ, caˬ suhˍ tiꞈ-a ve maˇ tcuhꞈ ve teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ g'awˆ ve le. Hk'e k'o caˬ hk'a daꞈ ve ceh tiˉ hkuiˉ yuˬ-a ve naˉ le. Caˬ kuiˬ nehˉ hkuiˉ tawˆ, vaꞈ hpui meuˇ-ehˍ ve hkuiˉ tawˆ ve le. Oˇ htaˇ law k'o awˬ teˇ poˍ g'a caˇ htaˇ gaˬ law k'o kaꞈ hkuiˉ jaˇ ve yoˬ le. Caˬ suhˍ kaꞈ g'a k'awꞈ huˉ heꞈ le. Huˉ peuˬ-a law k'o teˇ pawˆ g'a k'awꞈ tiꞈ heꞈ le. Chehˇ kuiˬ lu naˆ tiꞈ ve mehˍ le. Yaˇ ehˉ htaˇ law k'o maˇ hehnˇ ve htaꞈ pa taw hk'aˉ puˍ lo pfuhˇ-a leh le iˉ kaˆ pfuhˇ-a leh le chehˇ kuiˬ lu naˆ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ nyi awˬ naˉ pfuhˇ-a leh chehˇ kuiˬ lu naˆ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Oˇ htaˇ law k'o le hk'e k'o chehˇ kuiˬ lu teˇ naꞈ g'aˇ hpfuhˇ bvuhꞈ-a laˇ k'o lehˬ caˬ g'a tiꞈ ve le. Caˬ tiꞈ peuˬ k'o caˬ tiꞈ-a ve vaꞈ hpui g'a ha baˬ ve le. Ha ma hk'aw g'a k'awꞈ ha baˬ ve, ha baˬ peuˬ-a k'o ha kuiˬ lehˉ le g'a k'awꞈ hkuiˉ yuˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui shuˉ liꞈ ไฟฟ้า le dawˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw lo awˬ hk'aw k'oˆ k'oˆ lehˬ k'ai ve ceˇ. Hk'e k'o shaˉ g'awˬ maˇ hawˆ ve naˉ, shaˉ g'awˬ maˇ g'a le teˇ hpaˍ law k'o awˬ chiˇ hpoˆ lawˆ naˍ hpoˆ naˍ ve law k'o le suhˍ kaꞈ suh-e la ve ceˇ mehˍ. Kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ law mehˍ. Hk'e te leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le 2562 hk'awꞈ taˍ veu laˇ ve naˉ le, nawˬ Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shuˉ liꞈ ไฟฟ้า dawˬ ve htaꞈ pa taw awˬ chiˇ hpoˆ lawˆ naˍ ve 2000 g'aˇ gaˬ ve ceˇ. Le maˇ awˬ ve a shaꞈ 20 hk'awꞈ taˍ leh 30 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh shuˉ liꞈ ไฟฟ้า chi teˇ hpaˍ dawˬ ve htaꞈ pa taw chaw kaꞈ 60 g'aˇ suh ceˇ. Maˇ awˬ ve awˬ chiˇ hpoˆ naˍ suh ve ceˇ mehˍ. Le kawˆ jaˇ le shuˉ liꞈ ไฟฟ้า yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ g'a lawˇ nyi tuˬ awˬ pon le awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o shuˉ liꞈ ไฟฟ้า chi teˇ hpaˍ lehˬ dawˬ leh awˬ yeꞈ caˇ laˇ k'o le awˬ yeꞈ hehnˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw tawˍ haˍ jaˇ ceˇ mehˍ. Le shuˉ liꞈ hk'aw hpfuhˇ-ehˍ ve aꞈ kehˉ kaꞈ tawˍ haˍ jaˇ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi leh le shaˍ tiꞈ piˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ lawn chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le chaw mawˇ nyi haꞈ shaˉ ve hiˇ ve ceˇ mehˍ. Le miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ mvuhˇmiˬ le le kaꞈ le, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chaw mawˇ g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ paw la ve k'o e g'aˇ hteꞈ i k'ai leh, chaw mawˇ law k'o e g'aˇ hteꞈ maˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ le chaw mawˇ nyi haꞈ shaˉ ve le hiˆ k'awꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le kanˉ te caˇ kuiˬ pehˍ tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o chaw mawˇ g'aˇ hteꞈ maˇ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ซึ่งอยู่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ hpawˇ chaw mawˇ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ve le laꞈ shuˍ teˇ hpaˍ hpaw leh maˍ ve ceˇ le, 70 ชั่วโมง hk'e g'a henˇ ve ceˇ mehˍ le. Chi lehˬ awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o liꞈ taˇ teˇ hpaˍ maˇ heuˆ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ aꞈ nyi haꞈ shaˉ puiˉ ve nyi ma daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ ve ceˇ. A shaꞈ law k'o kaꞈ le 15 hk'awꞈ taˍ leh 60 hk'awꞈ ceˇ. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ. A naˍ maˇ cawˬ ve chaw g'a hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˆ htaꞈ maˇ te yaꞈ jaw ve chaw g'a hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh nawˬ hui leh โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ nyi haꞈ shaˉ ve laꞈ shuˍ chi teˇ hpaˍ hiˆ awˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o, chaw mawˇ aꞈ nyi haꞈ shaˉ k'ai tuˬ kanˉ te k'ai tuˬ liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ piˇ laˇ leh, ซึ่งอยู่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chaw teˇ hpaˍ loˍ ve law k'o teˇ pawˆ tiˉ kanˉ kaꞈ g'a ve ceˇ. Le hk'e k'o, yaꞈ nyi taˍ leh naˉ le 30 nyi 11 ha pa, chi teˇ ha pa maˇ peuˬ ceh ceh hpaw leh laˇ saˍ maꞈ ve ceˇ. Laˇ saˍ maꞈ kuiˬ awˬ ti lehˬ le mvuhˇ awˬ kuˉ hteꞈ hpawˇ ซึ่งอยู่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ awˬ hk'aw lo laˇ saˍ maꞈ ve ceˇ. Le hk'e k'o hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh awˉ lawˉ peuˬ saˍ maꞈ la ve 30 g'aˇ law k'o naˉ le, hiˉ hpfuhˇ maˇ g'awˆ ceˇ. Le naˍ baꞈ teˇ te leh 30 g'aˇ awˬ hk'aw lo ca saˍ maꞈ la ve awˉ lawˉ 30 g'aˇ law k'o le, liꞈ hiˉ hpfuhˇ teˇ hpaˍ maˇ g'awˆ ceˇ. Le เรียนฟรี ceˇ mehˍ le เรียนฟรี 30 คน ceˇ. Le awˉ lawˉ 30 g'aˇ le saˍ maꞈ la ve lehˬ hiˉ hpfuhˇ maˇ g'awˆ ceˇ mehˍ. Le chi kaꞈ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ hpawˇ chaw mawˇ nyi haꞈ shaˉ ve laꞈ shuˍ teˇ hpaˍ hpaw ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh, chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˉ leh kaꞈ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui สปสช. k'oˆ ve naˉ le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'uˇ piˍ hk'aw pfuhˇ tiꞈ a naˍ cawˬ maˇ cawˬ ve tehˆ nyi tuˬ ve teˇ hpaˍ le, neˇ hui สิทธิ์บัตรทอง yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ hk'awꞈ ve teˇ pawˆ le ngaˬ hui g'uˇ piˍ hk'aw lo pfuhˇ tiꞈ a naˍ cawˬ maˇ cawˬ ve, pfuhˇ tiꞈ cawˬ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ tehˆ tuˬ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve ceˇ. Le teˇ hk'awꞈ ve teˇ pawˆ piˇ laˇ ve ceˇ, free ceˇ mehˍ le สปสช. awˬ hk'aw lo yuˬ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o hk'aˬ kaꞈ yuˬ g'a ve le k'oˆ k'o le, โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ maˇ k'oˆ le, ร้านขายยา คลินิก teˇ hpaˍ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ve naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yuˬ hpehꞈ ve ceˇ. Teˇ g'aˇ ve aꞈ le teˇ hk'awꞈ ve aꞈ teˇ maˍ ceˇ. Chi ve lehˬ, yaˇ miˇ ma le yaˇ hu maˇ hu ve tehˆ nyi tuˬ ve oˇ ve hk'e le ve ceˇ. 10 naˍ htiˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ, neˇ hui awˬ to hk'aw lo g'uˇ piˍ hk'aw lo pfuhˇ tiꞈ cawˬ maˇ cawˬ ve chi teˇ hpaˍ tehˆ g'a ve ceˇ. Le a lo ceuˬ jaˇ le yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ yaꞈ tawˆ la awˬ lawn mehˍ. Hk'e k'o chi ve lehˬ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ สิทธิ์บัตรทอง yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yehˇ hpehꞈ ve ceˇ. Le awˬ hpfuhˇ maˇ peuˬ ve naˉ, awˬ lawn k'o, ngaˬ hui g'uˇ piˍ hk'aw lo pfuhˇ tiꞈ a naˍ teˇ hpaˍ le saˍ leuˉ leh kaꞈ le พยาธิใบไม้ตับ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law k'o le, ngaˬ hui g'uˇ piˍ hk'aw lo awˬ g'uˬ tehˆ hk'aw lo iˉ kaˆ suhˍ hk'aw lo maˇ le a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ nga e ve ceˇ. Le chi htaꞈ pa taw, maˇ le a naˍ htaꞈ le faˍ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ, teˇ hk'awꞈ ve teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ hui g'uˇ piˍ hk'aw lo pfuhˇ tiꞈ a naˍ cawˬ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ le บัตรทอง yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, free g'a ve ceˇ. Le teˇ hk'awꞈ ve teˇ pawˆ tehˆ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve hpawˇ laˬ ve yoˬ le pfuhˇ tiꞈ a naˍ chi kaꞈ. Hk'e k'o, pfuhˇ tiꞈ chi teˇ hpaˍ lehˬ neˇ hui mehˆ suhˍ nyi maˇ mawˬ mehˍ. Le teˇ pawˆ pawˆ law k'o, neˇ hui shaˍ tcuhˇ caˇ ve le ngaˇ shaˍ awˬ tcuhˇ kuˬ k'awehꞈ awˬ tcuhˇ teˇ hpaˍ caˇ ve htaꞈ pa taw g'a vuiˬ laˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ law k'o, g'aw caˇ g'aw hpaꞈ le chiˇ aꞈ ve maˇ daꞈ kehˬ ve jeꞈ hk'aw lo g'a vuiˬ laˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Le chi htaꞈ pa taw, teˇ hk'awꞈ ve teˇ pawˆ lehˬ le ngaˬ hui pfuhˇ tiꞈ naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ vuiˬ dawˬ leh g'uˇ piˍ hawˍ baˬ cawˇ ve yoˬ le. Pfuhˇ tiˍ hawˍ baˬ cawˇ ve naˉ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui caˇ keu taˍ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui pfuhˇ tiˍ cawˬ maˇ cawˬ ve maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, teˇ hk'awꞈ ve teˇ pawˆ le pfuhˇ tiˍ naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ vuiˬ dawˬ leh le, g'oˇ peˬ hk'aw lo pfuhˇ tiˍ teˇ hpaˍ hawˍ baˬ cawˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh le, teˇ lawn k'awꞈ nyi a nyi sheˍ le, k'awꞈ caˉ leh chi teˇ lawn lehˬ le, mawꞈ htawˍ kaˇ g'aꞈ ve awˬ lawn yoˬ le, ใบขับขี่ le. Ngaˬ hui mawꞈ htawˍ kaˇ g'aꞈ tuˬ ve ใบขับขี่, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve mawꞈ htawˍ kaˇ g'aꞈ tuˬ ve ใบขับขี่ chi teˇ hpaˍ kaꞈ, Aˍsaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui hk'a peu-eˬ k'awˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve ใบขับขี่ chi teˇ hpaˍ yehˇ g'a ve ceˇ le. Kaˇ g'aꞈ tuˬ ve ใบขับขี่ teˇ hpaˍ ceh tiˉ mehˍ le. Hk'e k'o, chi ve lehˬ le, k'awˇ mvuhˇmiˬ le Aˍsaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve ใบขับขี่ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o, le mvuhˇmiˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hui kaˇ g'aꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve ใบขับขี่ teˇ hpaˍ cawˬ ve chi le, Aˍsaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaˇ g'aꞈ hpehꞈ ve lehˬ, awˬ lawn teˇ mvuhˇmiˬ Laˇ mvuhˇmiˬ ceˇ, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ mvuhˇmiˬ Vietnam mvuhˇmiˬ, naˍ baꞈ shehˆ Cambodia, naˍ baꞈ awˇ Manˇ mvuhˇmiˬ, naˍ baꞈ ngaˇ Malaysia, naˍ baꞈ hkawꞈ Indonesia, naˍ baꞈ suhˍ Brunei, naˍ baꞈ hiˉ Philippines mvuhˇmiˬ, naˍ baꞈ k'awˇ Singapore mvuhˇmiˬ ceˇ le. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ใบขับขี่สากล k'oˆ ve teˇ yaꞈ g'a te ve ceˇ le. Hk'e k'o, ใบขับขี่สากล k'oˆ ve chi le Aˍsaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi k'awˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'aꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o le ใบขับขี่สากล chi kaꞈ nyiˇ yaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn teˇ yaꞈ lehˬ, teˇ hk'awꞈ ceh tiˉ yehˇ g'a ve yoˬ le. Teˇ hk'awꞈ ceh tiˉ yehˇ g'a ve, nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o nyiˇ hk'awꞈ g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o, ใบขับขี่สากล chi teˇ hpaˍ te ve lehˬ le สำนักงานขนส่งจังหวัด awˬ hk'aw lo g'a te ve yoˬ le. Facebook fan page hk'aw te g'a ve maˇ heˆ mehˍ le, ใบขับขี่ te ve lehˬ สำนักงานขนส่ง awˬ hk'aw lo g'a te ve yoˬ. Hk'e k'o, ใบขับขี่ ca te ve teˇ yanˇ htaˇ คำขอ k'oˆ ve le, เอกสาร ใบขับขี่ te a k'oˆ leh oˇ ve liꞈ k'uˉ teˇ hpaˍ yuˬ ve naˉ ngaˇ baꞈ hpfuhˇ. Hk'e te leh le, ngaˬ hui ใบขับขี่ le shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'aꞈ hpehꞈ tuˬ ve chi kaꞈ le ngaˇ ha baꞈ g'a keu ve ceˇ le. Hk'e k'o, สำนักงานขนส่ง le nawˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo g'a ca te ve yoˬ le. Facebook hk'aw te maˇ g'a mehˍ. Facebook page laiˉ kaꞈ le chi hk'e te hpaw leh ใบขับขี่ awˬ pawˆ teˇ hpaˍ te piˇ ve law ceˇ le. Hk'e k'o, ใบขับขี่ lehˬ a shu yawˇ awˬ to k'ai leh g'a ca te ve yoˬ le. Shu te laˇ baꞈ feu laˇ k'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, ใบขับขี่ chi lehˬ สำนักงานขนส่ง ceh tiˉ tawˆ la g'a ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le ใบขับขี่ hpawˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ YouTube hpawˇ kaꞈ k'awˇ ha leh awˇ chi teˇ g'aˇ chehˇ a law. Hk'e k'o, Facebook fan page hpawˇ teˇ hinˉ hkawꞈ ha g'aˇ hpaˆ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le cawꞈ naˍ le awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve le, awˬ caˇ awˬ ma naˍ cawꞈ naˍ ve pa haˉ cawˬ ve law k'o, naˆ tsuhˇ bawˆ sehˉ tuˬ le น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ cawˬ mehˍ le. Hk'e k'o, teˇ nyi pun teˇ nyi le kanˉ maˇ k'aˉ maˇ htaw ve law k'o, nawˬ hui saˍ laˇ ve hk'a suh feu laˇ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chaw cawꞈ naˍ ve awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ mehˍ le. น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ k'oˆ ve yoˬ le. Chi teˇ kawˆ ve nyiˇ ha ngaˇ chi baꞈ yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh, chi teˇ tcuhˉ le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ piˍ pa naˉ le teˇ hkui mvuhˇ yeˬ laˬ teˇ hkui k'oˆ e haw teˇ hkui k'oˆ e kaˆ le, tcuhˍ yehˇ a naˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Uˉ k'oˍ muiˬ uˉ k'oˍ na le uˉ hpu hpeuˆ ve migraine hpehꞈ ve kaˇ bvuhˆ ve le naˉ, ยาดมสมุนไพร cawˬ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ maˇ chehˇ sha puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le yehˇ a nyi mehˍ. Hk'e k'o, chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi nyiˇ chi shehˆ nyi htaˇ law k'o le nuˇ awˬ a ma k'oˆ le, nuˇ awˬ le, aˉ pawˇ de hk'a awˬ แสงสว่างใหม่ แสงสว่าง ciˇ caˬ awˬ hk'aw lo le nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ teˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon bon maˍ la leh le ngaˬ awˬ to law k'o, laˬ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ ca hpuˇ ca mawˬ daꞈ la tuˬ yoˬ le. Nuˇ aˉ pawˇ de hk'a awˬ แสงสว่าง k'oˆ ve ceˇ caˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. Ca hpuˇ ca mawˬ daꞈ la hpehꞈ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ ca yuˬ la hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh, gaˬ la tuˬ ve chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi chaw caˬ suhˉ awˬ caˇ ve kaꞈ laiˉ hk'aˆ law mehˍ. Mehˆ na hkuˬ hpawˇ kaꞈ caˇ ve ceˇ le. Hk'e te leh le nuˇ aˬ ma hk'aˆ k'oˆ le nuˇ g'aˆ tcuh awˬ hawˉ ve le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ chehˇ a ve yoˬ le. G'aˆ tcuh awˬ hawˉ ve nuˇ ve teˇ hk'aˆ kaꞈ le caˇ ve ceˇ le. Hk'aˆ awˬ meh maˇ nawˬ le kuˬ laˇ ve yoˬ le. Laiˉ hk'aˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ teˇ kaꞈ gaˬ k'o teˇ kaꞈ maˇ gaˬ ve yoˬ le. Nyi to pehˬ k'ai maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, kuˬ laˇ paˇ laˇ ve teˇ hk'aˆ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le chaw paˇ oˇ paˇ lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, chi teˇ suhˉ le nuˇ awˬ viˉ paˍ pawˇ teˇ taw hpawˇ chehˇ a ve law k'o, Sehˉ saˍ vaˍ k'oˆ ve ceˇ caˬ-oˬ le aˉ paw di hk'aˆ awˬ nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˆ lo le Htaiˇ liˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ceˇ caˬ-oˬ teˇ maˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˆ lo ca mawˬ daꞈ la hpehꞈ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ ca yuˬ la hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share, teˇ g'aˇ te comment, กดไลค์ กดแชร์ te laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ a ciˉ lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ le comment maˇ g'aw laˇ taˇ-oˬ law le. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw k'awꞈ la leh g'aˇ kaꞈ maˇ g'a jehˇ heˍ le. Ngaˬ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ k'awꞈ la leh chaw g'uiˇ taˆ la ve yoˬ. Hk'e k'o, iˉ kaˆ yuˬ laˇ paˍ kaꞈ maˇ cawˬ leh tawˇ yaw jaˇ leh hk'awꞈ hk'aw maˇ hpehꞈ-oˬ le iˉ kaˆ suhˉ ve. Hk'e k'o, comment kaꞈ maˇ g'aw laˇ-oˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ le lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Sawˉ hpeuꞈ htaiˇ k'awꞈ g'aw laˇ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ hpawˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.